Jesús calma la tormenta. Durante una peligrosa tormenta en el mar de Galilea, Jesús calmó el viento y las olas con su autoridad divina, demostrando su poder sobre la naturaleza y fortaleciendo la fe de sus discípulos en su capacidad para proteger y salvar. Los discípulos, atemorizados por la furia de la tormenta, encontraron en Jesús una fuente de calma y seguridad, reafirmando su confianza en Él como su guía y Salvador.